Anto net e hendenan, wan niun hende no ta bai serka un dòkter pa smak. E ta bai pasobra e ke ayudo. Anto bo ke ayudo na e momento ku bo nesei dje, no 5 luna despues. Bo sa kuantu hende a fayesé kaba sin yega e edat, sin yega e momento di haya e sita? Mi konosé un par di kaso kaba di esei. Ta p'esei mi ta trese kon aki dilanti. Pasobra, manera nan ta bisa, niun muska ta bulando. M'a trese koki un par di biaha den un par di reunion, e kontesta ku m'a haya ta, sí, pero e kantidat di hende ku ta hende grandi ta haltu, ku ta normal ku nan ta muri mas hopi tambe. Aló, nos no ta un pais onderontwikkeld, ni por asina. Anto, ami ta pensa, si ami ta minister di Salubridat Públiko, mi mester tin data pa mi sa, pa mi adaptá mi maneho. Nos tin un AZV, berdat? Pero e ta solamente pa cure, no pa care. Anto, nos tin aña ta pidiendo pa nos grandinan haya un kuido nesesario. I si esei sosodé, mi ta sigur ku e kantidat di hendenan ku ta fayesé lo baha. Awor, mi ta puntra mi mes tin bia, esei nos ke? Òf nos ke pa dor ku e kantidat ta hopi haltu di hendenan grandi aki riba, nos ke eliminá nan? Anto, ken òf ki pais nos ta kriando? Òf e mesun hendenan ku ta por ta oponé sierto kos, òf ta kritiká sierto kos, anto mi ta bisa, bo ta pensa ku bo ta bira grandi? E mama di bo òf e tata di bo no ta bira grandi? Anto bo ke pa muri na edat yòn? Bo ke pa bo nietonan, pa bo yunan konosé nan abuelonan? Anto, e ta fastioso. I kada bes mi ta ripará ku nada no ta kambia. Nos a kambia di gobièrnu, berdat? Pero te ainda mi no wak ningun maneho pa hende grandi.